Eestis tarbitakse igal aastal keskmiselt 164 õhukest plastkandekotti inimese kohta, mille tootmiseks kulub 22 kilovatt-tundi energiat ja eritub 7 kilogrammi kasvuhoone gaase. Sellest piisab, et sõita tavalise sõiduautoga Tallinnast Võrru. Hinnanguliselt sureb aastas üle 100 000 merelooma ning üle miljoni linnu kilekottide tõttu. Aasta jooksul Eestis tarbitavate kilekottidega võiks katta kogu Prantsusmaa. Mitte ükski seni toodetud kilekottidest pole siiani täielikult lagunenud. Pokol on pakkuda sellele probleemile mugav lahendus. Poko on korduv kasutatav puuviljakott, mis on kaalu poolest võrreldav õhukese kilekotiga. Ta on kergesti kokkupakitav stiilseks võtmehoidjaks, seeläbi vältides maha ununemist. Poko on valmistatud hüdrofoobsest polüestrist, mida on võimalik toota ka taaskasutatud plastpudelitest. Poko täidab kõiki kilekoti funktsioone ning kestab sealjuures vähemalt 164 kasutuskorda. Kas teadsid, et 2019. aastas kehtestatakse õhukestele kilekottidele minimum hind 30 eurosenti kuni 1 euro, mille sa siis valid, kas väikese Tommi või ujuva kilekoti? Valmistame järgmise aastaga 5000 pokot, mis jõuavad inimesteni üle Eesti ning seeläbi vähendame kilekottide tarbimist ligi miljoni võrra. Sellest tulenevalt on primaarenergia sääst vähemalt 100 000 kilovatt-tundi, mis suureneb iga aastaga, kui Poko laieneb. Alates aastast 2019 hoiab Poko kasutaja raha kokku 40-160 eurot aastas. Koostöös poodide ja ülikooliga suurendame pidevalt Poko kasutajaskonda ning laieneme ka mujale Euroopasse. Aastaks 2025 loodame ära hoida Prantsusmaa jagu kilekottide loodusesse sattumist.